Ok, aprendamos correctamente a pronunciar el sonido vocal representado por este símbolo en inglés. Escucha y repite las veces que sean necesarias. Sat, lap, hat, can't, laugh, half, class, ask, after, bath, pass, man, glass, add, dad, cancel, actor, fast, math, ma'am, fashion, last, hand, sample, cash, at, and, have, back, cat, fat, has, black. Lo vas haciendo súper bien. Te invito a seguir practicando y poco a poco irás mejorando muchísimo.